kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta i rumahta sekalak-sekalak. Ertoto kita. Ermeriah ukur kami, Tuhan, i bas kata wari paksa pe. Iban inget kami kelengNdu si la erngadi-ngadin i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas wari enda pe, Bapa, erjimpuh kami i adep-adepenNdu, ngataken bujur bage pe ngataken Kam e kap Dibata si la erngadi-ngadi mbereken si mehuli man kami kerina anak-anakNdu. O Tuhan, kentisik nari ate kami guna begiken KataNdu si badia. Kam dage si ngerana i bas waktu si kentisik kari, Tuhan, gelah banci tuhu-tuhu iangkai kami kai sura-sura Tuhan guna kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda kami, Tuhan, enggo sikap kami guna begiken KataNdu si badia. Kam dage si ngerana, Kam si ndemi kemahenNdu si nehken KataNdu i bas wari enda. I bas gelarNdu kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Syalom man banta kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan. Mari kekelengen kami, sibuka kerina Pustaka Si Badianta, si menjadi palas renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, i bas tanggal 3 seh 9 Mei 2020 enda ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5, ogeken kami man kam kerina kekelengen kami. Ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si sepulu tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenNdu kap si pegedang umurku, ukurku. Erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Sibar bagem kata Dibata kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi ikataken i bas temanta ndai e me rende meritaken keleng ate Dibata. Kepeken rende enda perlu sieteh makana i bas kerina manusia pasti menyukai lagu bage ataupun sebuah ende-enden. Dengan genre berbeda mungkin, lit ia mungkin jazz, lit ia mungkin, uga gelarna, pop, lit ia mungkin musik si begitu cepat ataupun ikataken banyak lagi lah mengenai jenis-jenis musik bage kekelengen ni Tuhan. Tapi i bas wari si sendah, ate Dibata ngatakensa man banta kepeken arah temanta rende meritaken keleng ate Dibata. Kepeken sieteh makana adi arah kita rende i bas dirinta sekalak-sekalak, enda kepeken nuriken isi pusuh bage. Nuriken isi pusuh enda labo hanya man Dibata, tapi enda pe banci man bangsa, man sada ingan, man pemerintahen, ras si debanna kekelengen ni Tuhan. Banci sieteh makana adi siinget lagu Indonesia Tanah Air Beta, Pusaka Abadi Nan Jaya, nina e. Ini kan untuk Indonesia, banci ka untuk desa. Desaku yang kucinta, pujaan hatiku, nina. E makana banci ka man sekalak si ngena ateta. Kam ngenca Karo, si ngian i bas pusuhku, la lit si deban kam nge ngenca mesayang, nina kekelengen ni Tuhan. Tapi i bas wari enda ikataken maka khususna guna rende meritaken keleng ate Dibata. E makana adi keleng ate Dibata enggo melala kal kuakap lagu rohani, bage pe i bas kita GBKP enggo melala kal iaturken guna muji ras mpermuliaken Dibata. Salah sadana, kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Melala kal kekelengen ni Tuhan. E makana i bas wari si sendah meriah kal nge temata enda. Adi kubayangken enda radu ras kerina kita pulung, pasti si nuriken penggejapen kam kerina si ahli rende, kam kerina si ahli si rusur kal mereken pujin man Dibata. Contohna Nora, mamak kami nande Rizky, bibi kami Mama Ari, bibi kami Mama Jos, ras si debanna melala denga kal kam kekelengen kami, tek aku. Perban kerina kita pasti menyukai yang namanya sebuah lagu pujian. E makana mari kekelengen ni Tuhan sigargari. Kai nina i bas Mazmur 92 ayat 1 seh 5 enda kekelengen ni Tuhan. I jenda kepeken ikatakenna maka rende e tanda kita meritaken keleng ate Dibata e si pemenah lebe harus sieteh makana ketika kita bernyanyi itu harus tersirat di dalamnya memberitaken keleng ate Dibata. E makana, i bas ayat 1 ikatakenna ndai i jenda maka ende-enden tupung wari Sabat. Kekelengen ni Tuhan perlu sieteh i jenda, kalak enda, i bas ngendeken puji-pujin man Dibata, labo hanya i bas hari Sabat e, labo hanya i bas hari Sabtu saja, bage. Tapi i bas Jumat karaben pe, ia enggo mulai nehken puji-pujin man Dibata, gelahna i bas wari si pepagina semakin mantap, semakin bagus, semakin baik lagi dia memuji dan memuliakan nama Tuhan, kekelengen ni Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan i jenda, kepeken pemasmur enda, engkai maka ia ngasup ngataken bujur, engkai ia ngasup ngataken ende-enden pujin man Dibata, perban kepeken i bas pasal enda, ia nggejapken bahwa Tuhan sudah memenangkan dia dan bahwa Tuhan sudah membebasken ia i bas tekanen bage pe penindasen nari kekelengen ni Tuhan. E makana ende-enden enda salah sada ungkapen syukur ataupun persembahan kepada Tuhan yang sudah memberikan kepada dia pembebasan dari tekanan si lit i bas kegeluhenna kekelengen ni Tuhan. E makana i jenda ikatakenna i bas ayat 2, enda tuhu-tuhu kal si reh i bas pusuhna nari. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu. Janah rende muji Kam, o Dibata si mengganjangna, nina. E makana perlu sieteh, lit kepeken waktuna kita muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Janah i bas waktu e meriah kal iakap kalak enda. Adi kita uga akapndu kekelengen ni Tuhan, i bas kita muji ras mpermuliaken Dibata, apakah memang kita benar-benar meriah? Enda perlu sirenungken, perlu sirefleksiken. Ula kari nada si harusna semangat, siban la semangat. Enda dahndu ia meriah kal. I bas genduari enda dahndu enggo kita i bas rumah-rumah ngelaksanaken kerina kebaktin, uga i bas kam muji ras mpermuliaken gelar Dibata. Adi i bas gereja mungkin sedekah enda perban lit song leader, banci ikut-ikutken. Tapi i bas genduari enda la lit song leader kekelengen ni Tuhan, kam sendiri yang menjadi song leadernya. Adi gelgel mungkin bas gereja, mungkin kita labo lit misalna aturna, "Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam." Tapi banci siendeken, "Gegeh kuasa Kesah Si Badia." Banci kin kita la munduk-unduk? Aturnya di sini dia sudah mengatakan bahwa seh riahna ngataken bujur, seh riahna ngendeken ende-enden pujin man bandu, meriah kal kuakap bage kekelengen ni Tuhan. Itu menjadi salah satu koreksi man banta. I bas kita ngelaksanaken peribadahen i bas gereja, bage pe i bas kita ngelaksanaken peribadahen i bas rumahta masing-masing. E makana si peteluken ikatakenna bagenda, "Meritaken keleng atendu erpagi-pagi dingen pertetapndu tupung berngi," nina. Jadi ini seakan-akan mengajak kita untuk memberitaken kekelengen Dibata, meritaken perbuatan ajaib Tuhan di setiap pagi dan di setiap malam kita. Kekelengen ni Tuhan, adi arusna kita kalak Kristen, i bas tep-tep wari kita ngelakuken kai pe, ntah kita i bas i dalan ku japa pe, perlu siendeken ende-enden puji-pujin. Perban itu adalah salah satu untuk menyemangati kita. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Coba itu kita nyanyikan i bas kita tep-tep ngelakoken pendahinta, kita berkat ku bas pendahinta. Pasti yakin aku reh semangatna, reh teguhna kita guna ngelaksanaken kegiatenta, ntah ku juma, ntah ku kantor, ntah ku japa pe kita kekelengen ni Tuhan. Janah adi enda siendeken, tentu kai si ilakoken e pasti guna kemulian gelar Dibata. Em ia kekelengen ni Tuhan. Adi i bas kitab Ende-enden, sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Kekelengen ni Tuhan. Kita juga pasti semakin semangat bage. E makana, i bas katawari paksa pe, i bas erpagi-pagi, i bas berngi pe, mari siberitaken keleng ate Dibata. Alu kai? Salah sadana alu ngendeken ende-enden pujin sebagai persembahenta man Tuhanta, Yesus Kristus, kekelengen ni Tuhan. E makana ayat 4 ikatakenna, "Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikutken pe gambus ras kulcapi," nina kekelengen ni Tuhan. Ertina, kita juga bisa menggunakan semua yang ada di dunia ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Salah satunya alat untuk menambah gairah kita bernyanyi. Enda i jenda ikatakenna gitar si 10 tinali, gambus ras kulcapi. Adi kita, apa yang ada di gereja kita? Apa yang ada di dalam sekitar kita? Mungkin bisa kita buat keteng-keteng, bisa kita buat kajon ada, bisa kita gunakan gitar, keyboard, kekelengen ni Tuhan. Enda artina ngajuk kita, khususna kam kekelengen kami si lit bakatndu i bas bidang musik, senina kami Rizky, Sandi, ras si debanna si mungkin banyak lagi yang memiliki talenta, Blessing, dan lain sebagainya. Mari kita coba untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan dari anugerah yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Ya, makana pengarapen kami, kekelengen kami, dung kari COVID-19 enda, enda pul siban musik i bas gerejanta, silibatken kerina anak-anak permatanta. Bage pe mungkin i bas jabundu sekalak-sekalak, banci nge ipakendu alat musik, pianika kin pianika, kajon kin lit i bas runggunta, banci ipegancih-gancih kam makesa i bas rumahndu sekalak-sekalak, kekelengen ni Tuhan. I bas ayat 5 ikatakenna, "Sebab perbahanenndu kap si pegegeh, pegedang ukurku. Erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah." Jadi ini klimaksnya, kekelengen ni Tuhan. Karena perbuatan Tuhan, keajaiban Tuhan, sehingga kita bisa memuji dan memuliakan nama-Nya, dan Dia yang membuat ukur kita e gedang untuk melakukan pekerjaan i bas kegeluhenta i doni enda. E makana labo lit dalanna kita la ngataken bujur arah ende-enden si banci sisehken man Tuhanta Yesus Kristus, kekelengen ni Tuhan. E makana i bas wari si sendah, pengkenaina kal man banta, penunggunenna kal man banta, kekelengen ni Tuhan. Uga nge kidekah enda kita rende muji gelar Dibata? Jangan-jangan kita memuji nama Tuhan hanya ketika melaksanakan PA, PJJ, bage pe kebaktian Minggu. I jenda iingetken man banta, mari kita memuji dan memuliakan nama Tuhan setiap saat, setiap detik, setiap waktu, terkhususnya i bas erpagi-pagi kam enda erpagi-pagi. Puji lebe Tuhan. Bereken persembahan si meganjangna man baNa. E makana lakuken kerina aktivitasndu. E makana ikataken pe i jenda, gelah banci sigunaken alat musik. Mari, kekelengen ni Tuhan, kita lakukan untuk kemuliaan nama Tuhan. Bage pe perlu sieteh makana ngendeken ende-enden pujin enda labo banci mekarus. Jadi ngendeken ende-enden pujin enda harus betul-betul dari hati kita. Enda dahndu ende-enden pertendin yang berasal dari hati kita, karena kita sudah merasakan kasih Tuhan, jadi kita tidak bisa sembarangan untuk mengungkapkan pujian kita kepada Tuhan. E makana enda perlu sinen, ntah pe i bas runggunta kuakap enda enggo terlaksana, kekelengen ni Tuhan, i bas song leader pe ras pemusik, ilakokenna lebe JR guna ngelaksanaken kebaktin i bas hari Minggu. Ini mungkin menjadi yang terus kita lakoni, yang terus kita jalani, yang terus kita pertahankan i bas tep-tep kegeluhenta, i bas tep-tep runggunta, gelahna tuhu-tuhu banci erdalan alu mehuli peribadahenta. Enda kandu kari, pasca kari i bas kita ngendeken, enggo khusyuk kal ndai, enggo serius kal kita, salah bage ia. Janah i bas song leader pe, enda ikatakenna i bas bimbingen PJJ-nta, adi enggo lagu si semal si endeken, ula min kita si megangna soranta, tapi kita balance-ken, gelah kerina mbegi sora si ngerende e. Tapi adi lit lagu-lagu si langa semal i bas runggunta, enda tugas dari song leader itu sangat dominan agar bisa diikutken jemaat. E makana song leader ini adalah salah satu alat Tuhan yang luar biasa. Alu mberitaken Berita Si Meriah, bukan hanya pengkhotbah, liturgis, si ermomo, si naruh, tapi liturgis ini salah satu orang ntah pe alat Tuhan yang luar biasa untuk kemuliaan nama Tuhan. Ya, makana kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah, Enda me si banci irenungken man banta. Marilah kita rende, dari rende kita itu meritaken berita keleng ate Tuhan. Jangan meritaken kegalauan kita. Jangan memberitaken, apa namanya ya, yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Perbanyak lagu-lagu pengharapan, lagu-lagu rohani, dan kurangi lagu-lagu yang membuat kita down. Ena me ia kekelengen ni Tuhan. Bengket kita ku bas evaluasi. Evaluasi ma si dalanken aksi 1 kilogram beras ntah pe 10.000 guna nampati program Komisi HIV AIDS. Enda kita uga kin si enggo lakoken i bas runggunta. Si selanjutnya e me diskusi. Si bagiken kita si reh bas PJJ enda ku telu kelompok, janah masing-masing kundul bas kelompokna. Jadi enda kekelengen ni Tuhan enggo ndai inen kami, e makana kepeken i jenda kita ngenen perbahan Tuhan ras apa yang harus kita lakukan sebagai manusia. Si pemena i bas ayat 1, perbahanen si mbisa i bas Tuhan nari, ras Ia kepeken pemilik segalanya. E makana selanjutna, Dibata e, e me Dibata si bujur, Ia la pedas merawa, ras Ia dem alu keleng ate. Dia memiliki segalanya. E makana si harus silakoken e me memuji Tuhan alu saling, alu menggunaken alat musik, ras kita pe harus ersurak meritaken Dibata, ersurak guna muji ras mempermuliaken Dibata. Bage pe, si selanjutna, si pentingna kal, tendi, ukur, si bulat, la banci mekarus, em si harus silakoken guna muji ras mempermuliaken Dibata. Endam kata Dibata i bas wari enda. Mbera-mbera terberkati kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, erdibataken Kam, iban lias ras keleng ateNdu banci kami muji ras mpermuliaken gelarNdu. Perban igejapken kami kekelengenndu si la erngadi-ngadin, e maka reh riahna, reh metedehna ate kami guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. O Tuhan, ajari kami guna tetap erpengendes man baNdu, ajari kami guna tetap rende i bas kerina dampar kegeluhen kami, i bas kerina sakit penyakit i bas kegeluhen kami, i bas kerina perbeben si lit i bas kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu kami banci ikataken kalak si erkemalangen man Dibata saja. Enda kami, Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami, iendesken kami kerina pingko-pingko kami man baNdu, sebab reh kami erkelangken Kristus Yesus si enggo naluken kematen guna mereken keselamaten man kami, guna palas kami, guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. Amin.